Oke, kembali lagi pemirsa. Saat ini kita spill indo'-indo' yang sedang ma'pokon. Oh, alang dadi. Ma'pokon. Itu carana ma'pokon, pemirsa. Ma'pokon dipete-pete iya ke ma'pokon. Dina yang selalu untuk ada Dina. Ma'pokon ne. Iya, ma'pokon. Ma'pokon ki. Dimanda-mandai porinna le. Lusu mani. Lusu mani. Makaninning te pokon. Iya, makaninning itu. Rasa tanta. Rasa. Apa, lalure? Namami tu lure mi kua. Oh. Buda bale de kuliah, pemirsa. Weh, salah. Kembali dengan perikanan ini. Ini bagian perikanan lagi, sudah bagian pesokoran. Siko puli, weh. Ini adalah karape. Oh. Indo'na nasang jong tu, pemirsa. Besar sekali sama ini. Itu gara-gara ini. Iya. Ini namanya ikan. Kalau ini lamai ikan mas. Ini budak apa? Ikan mas. Ada bibit-bibit. Ada bibit-bibit. Oke. Daripada bintik dah. Kalau murah, coba ada, pemirsa. Aloi lamai saba si upo, si toko-toko lo na. Mana Yuen? Jangan noni ban namanya. Takut sono lang. Mana kita mabaluk bale? Oh, na teko sena mabaluk bale le. Melo kurikato. Ah, nala derra. Ma. Ata. Lu lamai. Ah, ni na anak kan. Ata. Anu, ode. Derang itae. Ini nang kakak itu, namanya ngelapa. Ni na kan jong. Kamu kita kok. Susi te perangi. Kanjong mas ko. Nah, ya te. Kandung. Apa kata der? Ode. Ane pati. Anda sama te perawatan te. Ya memang dia cantik, anak saya. Mangka di belakang. Bumbu segar. Ini namanya lombo, ini namanya elli. Lombo segar. Ini namanya elli. Ada poin tu macam melong liu. Apa? Ente. Ayo, segar-segar na, ya, terpapang itu ke anu. Ini segarnya. Pak, yang Pak Ben itu tahu Pak Ben itu. Ini segarnya, Pak, teman-teman. Itu. Oh, mami, mami lada, mami itu menguran. Mami minang itu menguran. Malambang. Iyo, mami iyo, lepas. Karapu-rapu tuh. Anu, lada-lada deh, lada. Iyo, iyo. Itu medan tame kondong. Malendaka salana. Malendaka salana. Malendaka. Coba teh. Maria. Itu siapa raka? Itu sama Yele ke sana. Sedang mencari jodoh, toh. Sedang mencari jodoh. Siapa mau? Sedang mencari jodoh yang pegang karakter. Keseruan Indo-Indo, pemirsa. Dia le tambukku nai. Kosona lan. Tallona, mammi tallona. Bongi mai tu karappe. Benar na aku tu kapondang de tambukku. Wai, benar, wai. Indo-Indo yang sementara mapukung. Den kunyi kolam pasudori. Den jong garontona. Tamu ko putui lako. Don apa tadi putaran itu, Tante? Don sala. Don pandan. Don pandan deh. Harum. Iya, pokon deh. Apa bedanya pokon na lapa? Bukan, bukan lapa ini, pokon. Oh ya, kalau bola. Ayo mo lalamu ni. Oh. Ayo mo ko. Iya. Mammi liu te pokon ne. Beda pokon, beda lapa le. Mammi pokon. Ih, wah. Sekitan. Mammi tu, mammi. Cara nang garaga yo. Mammi. Yo, mo disanga pokon te. Ah, mo disanga pokon. So, main kene, mo disanga kasube. Ini ada yang kamera. Lah, dari tasua makan dako, ta? Maria. Alanya sangi kita. Ya. Sejarah lampori, pemirsa. Ta, kita na tandai ma pokon te. Ya, tandai ma pokon te. Na masih kamu ma. Dari mana tu nona cantik? Bagus, belum kita. Mabimbing, mabimbing. Iya. Mabimbing di dalam ti sasu. Iya, iya, iya. Lau kami tama, iya. Iya. Sementara perpurian ini. Perpurian pokon. Oh. Tutorial membuat pokon, pemirsa. Oh, dibungkus dengan daun pandan. Daun pandan. Supaya lebih harum. Aromanya bagus. Iya. Aromanya harum. Oh. Harum, guys. Aromanya harum. Harum, guys. Oke. Nah, baru aromanya ini sudah enak sekali dicium ini, pemirsa. Oh. Apalagi kalau dimakan. Apalagi kalau lebih masak enak. Nanti. Iya. Makan. Apa ya? Selluk bala. Berarti jongna paluna bala ke selluk bala le. Bala. Saya masih selluk bala. Iya. Pemaso tinggi. Oh, pori susi tu, pemirsa. Oh. Diikat dengan tali. Inde jong dadinna mai. Oh, susi tu dadinna. Oh. Habis itu direbus. Dikukus. Dikukus. Dikukus saja, pemirsa. Katanya direbus. Salah, pemirsa. Salah, pemirsa. Makan selluk bala. Halo, TV One. Ini caranya. TV One Pulio ini. TV One? Iya. TV One Pulio. Siaran langsung, guys. Halo. Halo. Begini kalau ma'pokon orang. Iya. Begini caranya. Oh. Itu carana ma'pokon. Jadi dielus-elus biar rapat. Iya, iya. Pilih partai apa? Biar Partai PSI. Iya, ingatkan dulu pemirsa, ya. Ya. Pemirsa, pilih partai PSI. Caleg provinsi nomor 5. Oke, masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Jangan lupa, pemirsa. Nah. Tusuk hidungnya. Tusuk nomornya, pemirsa. Hanya nama saja. Ini, ini. Iya. Oh, dadi mo e. Ya, terima kasih. Biar sehat, guys. Sementara perpurian, iya, sementara perpurian ini, bosku. Oh. Oh, na dibukai mace? Salah. Oh, salah. Salah, pemirsa. Rupanya ada kesalahan. Eh? Ah, na buat ke bentar sibuk ke mace. Nama jam, mana jam dulu tolong tuh, Pak. Nah, itu. Ah. Ada tampur to mangura. Eh? Matuapi. Apa ya? Aku tanah more to mangura. Bara to mangura. Tabang ko to mangura kutiro to matua nasang. Iya, kita to matua ya tongan. Iya. Bali no to mangura kita to matua lea. Iya, betul sekali. Oke. Pokoknya panakku bisa mencari jodoh. Iya, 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 iya. Oke. Sementara mana intip, pemirsa. Oh. Lagi di, halo. Kita ma'pokon. Sementara pokon ini di Paladan Tongkonan, pemirsa. Iya, kita di Paladan. Iya. Di Paladan Tongkonan ini, pemirsa. Sementara berlangsung perpokonan. Kita ma'pokon, guys. Oh. Begitulah keseruan Indo itu kalau ini diri-diri di dulu begini. Membela maruk ini, maruk ini, foto jadi besar. Mari makan pokon, guys. Jelas muka kami tuh. Wah, dengki. Oh. Ini pokonnya, guys. Kita pindah ke Indo-Indo ini yang di bagian sini. Bagaimana perkembangan kokon di sini, pemirsa? Oh, dadi mo to da, eh. Dadi kukus manda mo re. Iya, te pokon, te pokon mammi'. Barasa. Dadi kukus manda mo ra, oh. Tinggal dikukus. Dadi mo. Oh, anunya. Habis. Sudah selesai ini ya, dibungkus, tinggal dikukus. Gila, aku dadi nasang ini. Persiapan untuk besok. Besok baru hari H. Begini guys, ma'pokon. Iya, oh, sudah jadi pokonnya, Ibu. Sudah jadi pokonnya, guys. Aku sini, guys. Oh, mengingatkan pemirsa lagi nih, jadi mengingatkan iklan. Pemirsa. Pilih partai PSI, partainya Kaesang. Ibu Dewan nih. Iklan, iklan, pemirsa. Ibu Dewan yang terhormat. Iya. Oh, pilih Aspirade. Kita beralih ke anu ini, bagian di dalam ini, pemirsa. Oh. Iya, leh. Mana lah? Nah. Kita ke semuanya pasti diambil, toh. Ya. Iya, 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 iya. Sanggang ki, pemirsa. Nah, mau tekan di rumah, bro. Iya, iya, iya. Apa judul lagu besok? Pokoknya, Kurre-kurre sumanga'. Kurre-kurre sumanga'. Oh. Oke. Oke, aku mereka. Oke. Oke. Iya, iya. Lanjut ma'goreng. Lanjut gorengan, pemirsa. Oke. Baru ka diola mati. Oh. Pemaso tinggi to, oke deh, baru kotak-kotak. Murah ya. Dia pale lalan tu, dia pale tama tu lalan, pemirsa. Mari, mari. Oh. Sementara ada masak-masak ayam. Ini namanya ayam masak. Iya. Masak kunyit. Ayam sementara diungkep. Masak kunyit. Oh, pemirsa. Mantap liu. Oke. Ayam mau bikin. Dimasak apa itu, Tante? Mau dimasak apa besok? Asam manis. Iya, iya. Asam manis. Untuk acara besok. Ayam kampung, Le? Ayam daging. Oh. 150 ekor. Iya, iya, iya. Oh, itu pale disambai barang nih. Wah, disambai barang, disambai barang. Disambai barang, tae patira nina. Weh, ayam ira. Be, pokok minyak. Sambo-sambo. Ini ajudan, ajudan ini sementara. Cari apa dulu? Cari apa dulu? Oh, mencari uang. Harus itu. Bagus. Rajin makan. Iya, iya, iya. Bujang sementara. Dia mau iklan misa. Yo, iklan, ya. Iklan dari sana, pemirsa. Oh. Oh, manasu mai. Baru diungkep ini, mau digoreng lagi. Oh. Digoreng. Oh, digoreng betul ya? Iya. Baru setengah masak. Wih. Oh, pemirsa. Senyum dia. 20 manuk. Kristen mantap, karena masak-masak pasti enak. Oh iya. Enak sekali ini, Bos. Sedap rasanya. Iya, iya, iya. Oke. Kita jalan-jalan dulu, pemirsa. Ini untuk anu ini. Untuk piong babi ini, pemirsa. Apa tu mitutuk, Tanta? Apa tu mitutuk, Tanta? Tanta tutuk lada, pemirsa. Sini, sini, ganti, ganti. Saya tidak mau juga. Weh. Orang sedang mencari, tidak mau. Sonde tu deh. Tidak mau. Eh, sonde sama. Iya, darah kami ganggu ya. Kode juga tuh ke, kalau ada lowongan, tidak masalah. Oh, selesaikan pekerjaan. Oh, lanjut mo to dah, eh. Lanjut mo, pemirsa. Oh. Wah, kapidi-pidi bang ko te bale yong, eh. Ih, sok pamatan te bale, pemirsa. Eh, sipaccarita pa jong pamuntu. Oh. Iya. Weta, na manasu dako te bale, sipaccarita. Kuah ayam. Apa, bro? Eh, tidak ada. Kita pindah ke bagian bapak-bapak ini, apa yang mereka kerjakan di sana, pemirsa. Ite dian, tole, tole, tole. Lantang-lantang pisar to. Satenya deh. Oh, satu orang manasu, Om Sabar. Apa? Kusina, pasipi. Bapa, mana mangka diputa? Eh? Mana mangka? Ada teo, ada teo to. Eh, malam ko muke kan, mam ko mantu bai kai muranna ja partuna. Apa kita? Sabar, sabar. Sabar, sabar. Orang ini. Ada penonton. Wah, deh, deh. Anu duka to ke estetik duka to, to ke narorong punna. Iya. Ah, mana gariga, mana gariga itu? Sabarna. Apanna to? Pukul 4-na. Oh. Melo dipekkoro to. Iya, iya. Posisi dipekkoro. Tami man sau to, dikua dipekkoro, ke bage sau. Dipekkoro. Iyo, enak kami ma'panawan dia to. Wah. Dipekkoro, pemirsa. Iyo. Oh, jago. Mantap goyanganna, sabar. Oke. Oke. Goyang raka terus apa? Iya. Memang sabar paling seru. Siaran langsung raka to? Iya. Apa TV apa? Siaran langsung. MM Toraja. Oh. Ya, Pak, Pak namanya? Iya. Oke. Oke. Oh. Mangararang, pemirsa. Tarik dong. Mangararang sambil goyang, pemirsa. Asik sekali. Siapa dulu? Weh, Boteng. Apa nak tahu pada anu? Kurang top. Mantap. Oke. Kita mau Mantap, bosku. Follow dulu, follow, follow. Anu deh. Senyumnya ke dulu, senyumnya ke dulu. Senyumnya ke dulu. Iya. Ampun, apa, pararukan video, pemirsa. Oh, keren sekali dengan tanduk-tanduk kerbau ini yang sudah penuh sampai ke atas. Oh iya, panas tenang. Oh, si. Nah, ini. Si Pararang ini kan. Pararang ini. Iya. Pararang sama Haji. Ini Haji nih, tapi dia makan daging babi. Oh. Wah, sama tuh mau nih, hati kamu lah. Oh. Iya. Wil. Wah, sangat latih itu. Lumayan, pemirsa. Asik. Asik sekali. Pararang, Pak. Oh. Ba, mintu' la dipekkoro ini na, Om. Eh? Tasir kana pekkoro mi tau. Kuat ke masuk ting apa sa dipekkoro, kuat ki panawa kende to mai. Iya. Tau, iya na sau, tau itu pekkoro tau ya. Yo. Aku yang tadinya dua. Ya, aku bagian kaboro. Wah. Apa na pemikiran kalau yang di pidato? Mana? Ini peta itu. Oh, suara rame banget, pemirsa. Daging segar dibakar. Oh, manasu mo. Manasu mo, pekkoro. La dipekkoro mi, Om. La dipekkoro mo. Pertama ke barokah dah. Kamu kok tadi dia terus betul aja? Ya. Kamu kok dia terus bisa? Do bamba, iya. Dia jadi kok tidak bisa itu, eh? Di, oh, ternyata kayak. Sangalla. Iya, oh, dari Sangalla itu. Iya. Waktunya menikmati pararang ini, pemirsa. Iya. Manasu mo. Ya. Oh. Jadi jawaban saya. Memberi itu. Jadi, ui. Apa, oh, dia apa itu? Oh, dipiong le. Ya. Ya, makan dia na. Itu. Ambe to mangureng dia to mito. Iya, iya. Dan dia teman-teman nangkan dia. Iya, iya, iya. Tapi kalau kita pas ini. Ya, oke, Om, ya. Oh. Oh. duka iya ke. Dipekkoro duka iya. Dipekkoro iya. Oh, pemirsa. Waktunya makan pararang. Oh. Hei, makan, eh. Iya, iya, iya. Lagi, ayo, makan, eh. Oke, oke. Oh. Asik sekali. Awas, awas, ya. Bos. Iya. Iya. Oh, pemirsa. Makan, makan pararang. Oh, anu. Tidak bisa tinggal ya. Balik pukul lambamu. Nah, sama tim dia, tembus bine mulai sama nih. Apa nama tunu te? Beda. Apa nama tunu sama tembus bine na P3K? Ya, nah, tembus sih mereka. Tembus, pasti tembus. 100% tembus bine na. Ada lamba. Memang tiba-tiba ini pemirsa. Oh. Pemilu itu pemirsa. Tidak ada di kapal ini. Kukira ada di kapal itu, Kak. Tidak ada. Wah, biasa memang tuh kepala lah. Dai. Pai. Apa ya? Lesu. Mate bale. Bukan dia to. Tambah sendona. Asu. Sarukku-rukkuna bang pemirsa. Ya, marasa tanta. Pas yang dua sabar. Gesek. Awas. Ya. Punjai. Dia bukan semakan ya, Bro? Bini tempat terkecil sebenarnya kan ada si keke keke ya. Oh, itu. Sini mau makan ini. Tidak ada di kapal nanti nih kalau naik lagi nah. Naik kok, naik kok. Biasa. Banyak ada diminta ya. Taruh kami. Cari jalan sendiri mau. Wah, ya dan itu. Karakter. Nikmat. Nikmatnya mau. Karton bir le, le dia le. Minta bas. Woi. Bas engineer. Ya, bas. Impor saja, iyo. Yang satu karton. Anu. Time, time mekoro. Cipos nanti ya. Elom, time mekoro. Ah, kini mekoro. Pandakana apa tu? Mekoro dole ni. Oh, mekoro lagi pemirsa. Taruh kecil-kecilnya saja. Sabar, standby putana. Weh, masih malasu. Masih malasu kah? Masih. Aku nyala. Sakai dulu. Bila pakai ribu, aku rasa. Goyang sambil makan pararang. Ih. Oke. Tama manina to na lompo salai la. Inilah makanan terenak di dunia. Makanan paling lezat. Lomboknya begini, lomboknya. Wih, oh, inde mo tu paminina, Om, eh. Manasu mo. Makan hati lagi. Oh, pemirsa. Ini Mati ini pemirsa. Biar di sisi nani mari dolo. Tapi lu kina aku mengira. Le, berapa orang beto? Salah mate kapalami di sama ngira. Kapalami dia, kapalami. Oh. Ini lah rumah pemirsa. Iya, mana salah te saba kapala bisa mengira. Yo. Saya ini bicara kan? Oh, iya, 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 kita sendok. Mati, mati. Oke. Wah, jago. Wah, ngapa nih? Tadi anak sama kayak gimana sih, parah, no? Oke, mantap pembela, pemuda ini kan dia, bosku. Oke, bye. Enak sekali. Ana lampa patua per tombena. Tia tu kapua mole. Nah, kalau tombena, ya. Bali-bali mana? Ala kung kita ada baik tahu. Di anti maaf dia. Ini pelor ya? Depan. Sini. Oh. Ana, ada susi lah. Apa na delpi ulunna? Bata apa na tama si papiong le? Wah. Jemper kaya. Wah, ini mami nih. Gila nah, oh. Ginjal nah. Cuma nonton itu motor kiri aja nih. Pantunung kumaru to. Mana bilang kusumbing itu to, kima lama, boy. Parah aku. Tak apa, bukan dia ni, nah. Iyo, sumbing kita kande. Jadi, Kita spill dulu. Ambe-ambe juga yang ikut menikmati pararang ini, pemirsa. Enak sekali. Oh. Dimulai, Om, katanya. Sementara berlangsung. Iya. Permainan. Mulai sudah. Balak kanan. Dah. Weh, jago. Siapa di sana pekoro, Teo? Eh, Pak Caleg, Pak Caleg. Sana. Itu, itu, itu. Nah. Marasa, Tanta. Marasa. Oh. Marasa, marasa. Pilih siapa? Kamar mandi. Kenapa? Makan ko. Wah, lettemi, Om. Ada untuk raya. Untuk raya. Kita dempa, weh. Da'dua kini nanti le, Pak Michael? Ya, da'dua. Iya. Saya tambah karena belum kenyang di sana. Oh, iya, iya, iya. Tara kami ballabang mi jong to tarpaan kan. Oh. Mana semua? Enak. Woi. Weh, palura mantawa. Palura na to tagari ti man Purbayo. Kuria. Satu orang merah ini dadanya. Kasih tahu bila satu orang merah. Iya. Bilang palura tagari bila satu orang merah itu. Iya. Apa pada makan sampai dulu lalu dah, dah. Ada di saya itu biasa. Tuh, kita tini, yo. Bagi-bagi kami. Weh, apa makan lah? Oke, bye. Ini makan siang untuk kita semua. Punya makan siang, pemirsa. Ka kopi deh, sanduk. Salah anu. Bagaimana? Langsung mereka. Oh. Manasu mate bale nina e. Manasu mate bale e. Korong papan nian. Apa? Halo. Lagi minum, guys. Lagi mencari jodoh yang satu. Ibu Dewan lagi minum kopi. Iya. Nyonya, nyonya. Oke. Susi mito. Oh, perikanan no. Oh, de lupa na. Iya. Iya. Dadi matinulu tene rencana. Iya, anna masuk tingko. Iya, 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 iya. Jago. Eh, dia masih mau jawab untuk kita. Oh, iya. Ada lagi job, pemirsa. Bagian basah ini. Oh, iya. Bagian basah. Bagian perikanan. Bagian perikanan. Bale sisa mama. Iya, bale sisa mama. Weh. Eh, patiran ni, Mak. Dako anak ko onjori pang ka, weh, dede. Eh, dede. Weh. Weh. Mana ka puasa dang mita, Tante? Eh, ka puasa. Mana sedang dari po. Oh, itu kerja tuh pentol luar biasa, pemirsa. Oh, tadi orang lagu tuh. Wih. Masuk, eh. Oh. Mamiliu mo, pemirsa. Ambe, mamata lipa tu dani mi. Mararang lipa iya. Itu tempat tai. Iya, pentol tempat tai. Eh, tempat tai, pentol lo, duku baite. Oh. Mantap liumo. Ay, motor ini tuh, Jo. Ini kanan. Ya. Oh. Tempat tai di pentol lo, duku baite. Ini mau pemirsa. Ini kanan sedang memasak. Iya. Daging ubi dengan sayur ubi. Lunak bai. Iya. Kayak ada lunak bai itu sebelah. Pemirsa. Ini lalu itu bagian pertukaran manuk ya. Sementara berlangsung perkorian ini. Pergorengan ya. Iya. Pemirsa. Mana semua, Tante? Satu, Pak. Satu pale. Iya. Apa ini? Anu, taru' kumajama kue tella kol jomenna tu anu. Kaka gitu. Oke, kita jeda dulu pemirsa. Kita akan kembali sesaat lagi.